et moi particulièrement, de cette nomination. Monsieur l'ambassadeur, mesdames et messieurs, chers amis. Herra suursaadik, daamid ja härrad, armsad sõbrad. Vous savez bien combien on aime la langue française à notre école. Meie generatsioon, mina tsipa vanem, teie väidi nooremad, oleme jõudnud oma elufilosoofias ühte punkti, kus noorus on möödas. Meie esimese armastuse tuhin on selja taga ja algab elu peamine eesmärk, mis on vaja täide viida. Ja anda oma lastele hea haridus. Paraku teid on väga palju. Iga kuues laps, kes täna on siin, iga kuuendale lapsele saab meie kool olema teiseks koduks. See on paratamatu. Meie kool on ju mõeldud nendele lastele, kellel on jõukohane. Kolme keele aktiivne võrgele, kolme võrgele pluss üks veel emakeel. Nelja keele aktiivne õppimine, omandamine väga noores eas. Mander Stina, Liis Hinsberg, Tarm Merike, Naan Maarja, ette ütlese lapsed, kirjutate siis esimest kõne vahest. Siin on vaikne koht. Kirjutage. Tulevad nad. Punamütsike võttis riidest lahti. Punamütsike võttis riidest lahti. Ronissängi. Ja imestastega. On miks on nii suured silmad? Nii. Miks sa arvad, miks ta nii suured silmad? Sest tema on hund. Sa teadsid seda. Aga miks need silmad, mis sa ütlesid, et miks need silmad siis nii suured? Et sind? Et sind paremini näha. Väga tore. Nii, kena, kuuse püsti panna. Ja õpetajale, ära toeta ennast, õpetajale, et prantsuse keeles on üks niisugune sõna, koer. Ja seda öeldakse prantsuse keeles le chien. Nii, palun püüa järgi teile. Le chien. Jõulud aega oli Tallinnas kinos sõpus üks film ja tegevus oli Pariisis. Ühes kirikus keset linna. Multifilm oli see. Kas sa käisid ka vaatama seda filmi? Ma tahtsin küll seda vaatama minna, aga ma ei saanud, sest ma jäin haigeks. Jaa, aga sa tead, kuidas selle filmi nimi on? Jumalaema kiriku kellalööja. Õige. Aga kas sa midagi tead sellest kellalööjast? Võibolla sa oled raamatut lugenud. Et milline ta välja? Oli ta hea inimene, see kellalööja või või? Hea. Hea. Aga ütle mulle, Mari, kelleks sa saada tahad? Õpetajaks. Õpetajaks? Vaad, see nüüd tõesti nüüd mulle rõõmus, et mina olen ka õpetaja ja alati tahtsin õpetajaks saada. Ja see on... Aga sest ei ole midagi võibolla. Sa oled kuulnud, et õpetajad ei ole väga jõukad inimesed. Ja kunagi vist ei saagi väga jõuk. Kas siis end ei kohuta? Ei. Ei kohuta.
Aga miks sa just õpetajaks tahad saada? Ma ei tea. Kas see on ilus elukutse? Ma arvan küll. Aga miks ta ilus on? Huvitav ja... Aga mis sa saad teistele inimestele teha selle elukutse abil? Õpetada. Jaa. Saad teistele oma teadmise edasi anda. Jaa. Nüüd on nii, et 1. septembril, kuna sul on nii head vastused, on meil aktus suures majas hariduse tänav 3. Ja siis sa oled juba varme mütsiga seal. Meil on koos. Eks? Lapsed 17. oktobrit me läheme teiega Rahvusooperisse Estonia. Ja me läheme vaatama teiega ühte etendust, mille nimi on Luikede järv. Kas te oskaksite mulle öelda, kas Luikede järv, kas see on ooper või on see näiden, draama või on see komöödi või mis asi see on? Ütle mulle palun. See on palett. Palett? Aga mis see palett on siis? Kas see lauldakse või räägitakse või mis seal on? Ütle sina. Tantsitakse läbi tantsu, siis jutustatakse üks muinasjutt ära. Elas kord ühel kaugel maal, palju aastaid tagasi, mitusel aastat tagasi kohe. Üks ilus noormis. No nii ilus noormis, et lihtsalt pole sõnu, no umbes nii ilus nagu meie Martin. Martin tõuseb püsti ja näitab ennast kõigile. Nii palun. Ja see noormis, ta oli isa oli surnud ja ema kasvatas teda üksinda. Ema oli kuninganna, juhtis riiki, kuna õige troonipärija oli alles laps. Aga aastad möödasid ja see prints, kelle nimi oli Siegfried, sai 18 aastat. Ja ema korraldas talle sünnipäeva peo. Ja tulid kõik teised prinsid Rootsist ja Lätist ja Leedust ja Venemaalt ja Mongooliast ja Hiinast. Martinile külla, aga teil on prins Siegfriedil. Ja tõid tal igasugust toredeid asja kingituses. Elektronmängu sai, jalgratta, aga kõige rohkem, mis meeldis. Ema kinkis talle hõbedase vibupüssi. Ja ta hakkas seda nüüd hoidma käes ja äkki ta pilt tõusis ülesse ja ta vaatas, et luiked lendavad taevas. Ja ta jooksis nende luikide järel. Jooksis ja ta eksis metsa ära. Ja ta juba avastas, et hakkas väljas pimedaks minema. Ja ta jõudis metsast välja ühel lagendikule ja sel lagendikul kaljude vahel asus ime kaunis järel. Kuu hakkas paistma, hundid ulgusid, tal hakkas juba natukese kõhe, aga tema vibupüss oli käes, see on, mis tal natukese julgus. Ja äkki ta vaatab, et järvel hakkavad ujuma luiged. Kuu paistab, võiks ära äratud kaunis. Ja nüüd luiged jõuavad kalda. Ja mis on kõige imelikum, et luiged muutuvad imekaunisteks tüdrukuteks, nii nagu teie. Ja ta ei usu oma silmi. Ja viimane luik, viimasel luigel on kuldne kroon peas. Ja nüüd ta juba sihib seda viimast luike. Ta ei taha küll lasta, aga noh, niivisi ise enesest. Ja sel momentil see viimane luik muutub. Nii kauniks tüdrukuks, nagu meie Maret. Maret on see püsti ja näitab ennast. Ja nüüd jookseb Martin, seda on Siegfried, Marete juurde, kiiresti küsib, kes sa oled. Võt, mina olen prinsess, minu nimi on Odette. Aga kuri nõid, võlu Siegfried on meid kõiki nõidnud lõikideks. Ja ütleb nüüd Odette, ütleb nüüd. Siegfriedine, kaunis prints on päästa meid, sest selles nõiduses saab jagu siis, kui mind hakkab armastama siialt ja tõeliselt. Üks noormis tegis kunagi mind ei reeda. Mitte kunagi, nii nagu teie esid ja emmed
elavad koos, armastavad üksteist ja kunagi ei rehta. Kas te teate ka, kes tantsib? Nii valged kui musta luiki mõlemad. Palun. Kaie Kõrg muidugi. Kõige suurem prima baleriin, suur kunstnik Kaie Kõrg, see on suur au. Ja me läheme vaatama teiega 200. Luikide järve etendus. Ja te teate, kui me käime kontsertil, sümfoonia muusika kontsert, tõsise muusika kontsert, siis me kunagi ei plaksuta, ainult lõpus plaksuta. Aga kas paleti etendusele võib plaksutada, mis te arvate? Mis te arvate? Ja eriti siis, kui prima baleriinil siin Kaiel, kui ta esitab, kui ta välja tuleb kõige pealt. Ta tuleb ju teises vaatusse, kus ta muutub luigest inimeseks. Kohe, kui me teda näeme, kohe me tunnema ta ära ja aplodeerima. Näitame, kuidas. Film jooksis selline, ameeriklaste film on Sõda ja rahu, Tolstoi romaani järgi. No nii meeldis kohe. No Kuressaares õppisin, siis oli kingis juba. Mis on muud see õhtute teha oli, kino oligi see kultuuri keskus. Ja oi magesin sõna, me oli 5 korda vaatanud, kui mitte rohkem. 2 seeriat. Hea film oli. Hakkasin lugema siis Sõda ja rahu, võtsin linna raamatukogus. Aga algas ju seal lausega Eh bien mon prince, je ne luc ne sont des apanages de la famille de Bonaparte. Võibolla selline tähele, ma hakkasin tähele panem kui miskeli prantsuse keele, see on miskeli seotud Prantsusmaaga. Ma hakkasin eristama seda, et need filmid, mis olid prantsuse filmid, ma mõtlen tolle ajal siis hüljatud või kas või komöödiad või Dufinesi, kas või see suur jalutuskäik või Molute või Oskar, et nendes filmides oli see kas sõnum sügavam, selgem või siis kui oli komöödia, siis oli ka rohkem nagu naelave pihta. Vaat see prantsuse vaim kui selline hakkas nagu minu silme ees virvitama. Je ne veux plus aller, maman. Les gens de la ville, m'ont pris mon panier, maman. Qu'est-ce que tu as de l'amour? Qu'est-ce que tu as? Maman, ça c'est une huître. Une huître. Voilà, mais dans le gars, c'est les huîtres. Aga neid siiaks see lapsed toored. Austrid ei sööda keedetu, toored. Muidugi nad on nii tugevad küll, et kelner suhtud tangidega neid pigitab lahti, nad tuvaks taldaku peal seda lahtiselt. Ja siis võetakse siit üks ja siit muljutakse sidrun, lõikub pool sidrunist on käes. Ja muljut siin peal, siis ta tõmbab natus kokku. Ja siis väikese kahvlikesega tõmbad siit küljest ära ja panen suhu siin hästi maitsev. Ja vaadake lapsed, kuna me hakkame vahti teiega sõitma ju Prantsusmaale. Ja siis me läheme teiega ühte ilusesse kohta, ma kohe näitan teile, mis koht see on.
siia sõidame teiega. On ilus koht. Teate, see on nii ilus koht, et Euroopas ilusamad koht üldse poleki. Vaadake, see on siin kalju peale ehitatud. Ja selle nimi on Le Mont Saint-Michel. Ja siis sama Le Mont Saint-Michel, mis teie õpiku kaane peal on. Siis sama Le Mont Saint-Michel. Ja vaadake, lapsed, ta on ehitatud. Ja siin nagu, kui on vesi tõuseb. Te teate, veri ju tõuseb ja tõmbab jälle tagasi. Tõusema on. Siis on nagu saab. Ja kui tõmbub vesi tagasi, siis on nagu pool saab. Ja meie sõidame kõige teiega siia hommikul, siis kui vesi on just tagasi tõmbunud. Ja vesi tõmbub tagasi, siis jääb siia ranna liiva peale, jääb neid ranna karpe ja austri ja muid sellised meresaadusi. Ja inimesed kui lausa rehadega ja korvadega käivad ja riisuvad neid seal. Ja siis võt siit läheme seda sisse, siis me käime teiega mööda need kitsad tänavad, muudki läheme kõrgemal ja lõpuks jõuame Le Mont Saint-Michel. Kampsun peab kaasas olema alati. Alati vaatamata ilma, et ikka üks ole kampsun peab olema kriisikul kaasis. Üksid. Mitmed võksid kohe inimesel tagavaraks. Tomi, ja nüüd ma korbmõõda seistin oma mõttele. Tõkis siia meie hoove üks inime koer. Ta oli hästi kõhna ja hästi noor oli. Kusagil 8-9 kuud ainult. Mõnikas sai ta süüantud ja nii ta oli hakkas siin magama minu ukse taga. Ta juuantud ja süüa mõnikord ja naabrid kandsid. Ja jõululaupel ma mõtlesin, et lasen siis sisse, et siin püha öö. Ma ja siis lasin ja siis, no kuidas sõna välja jääb. Nii ta tekis ja 3 aastat saab nüüd juba. Praegu sa oled heas tujus ja kõik tundub hästi olevat, aga mäletad, ükskord kevadel sa olid ilmsesti endast väljas ja rääkisid täiesti ausalt, et see on sellepärast, et üks sõber on sinna vara andnud või reetnud. Ma aru saama ei ole muutunud. Mind tõesti reetis üks sõber, väga lähedane sõber, ta reetis mind. Ja ma olen nüüd inimesuhetes väga konkreetne. Kas inimene on minuga või ei ole minuga. Ja kui inimene on valinud endale, ütleme, on teinud mulle midagi halba, väga halba, konkreetselt halba, siis ta lakkab olemas minu sõber igaveseks. Igasugune sinne inimeste vahelised sõjad, kahe inimese vahelised sõjad, nad ruineerivad, nad teevad inimest vanemaks, nad teevad inimest kuidagi kalgimaks ja ma ei ole sellest mõttest loobunud. Ja see mõte jääb mind painelis ilma. Poolikud sõprus, ma ei talu. Lapsed, kohe hakake nüüd pange oma fotoaparaadid valmis. Kohe tuleb sinus moment. Selle Prantsuse paviljon ja selma eesmärgiks ei olnud mitte midagi muud, kui kaunistada Prantsuse paviljoni maailma näitusel 1889. Ja nii ta siia püstitati ja ma ütlesin ka teile, kui mitmeks aastaks Pariisi, 10 aastaks, 10 aastaks. Ja 10 aasta pärast pidi siis ära lammutatama, aga miks ei lammutatud ära? Sellepärast, et
Raadio , õige , Marconi ja Popov leiutasid raadio ja raadio leiutamise , selle jaoks oli vaja nüüd suurt torni püstitada . nii , ja see päästiski , sest esialgu , kui see püstitati siia , siis kõik kaasaegsed leidsid , et see on nii kole ja nii inetu , selline raudne skelett , et see ei kõlba mitte kusagile . ja isegi kuulsad inimesed kirjutasid kaebekirja Pariisi linnavalitsusele ja sinna oli alla kirjutanud kuulus helilooja Charles Gounod ja Guy de Maupassant . Guy de Maupassant käis lõunatama siin iga päev esimesel korrusel . ajakirjanikud küsisid tema käest , et mis te siis siin käite , kui teile ei meeldi . ta vastas , et siin ainus koht Pariisis , kus ma seda hirmsat raudset skeletti ei näe . ja nüüd möödusid aastad , kasvas peale uus põlvkond ja need uus põlvkond , uued inimesed hakkasid leidma , et see on väga ilus . ja Jean Cocteau kirjutas näidendi Tour Eiffeli , Eiffeli torni armastajad ja kuulus kunstnik Marc Chagall hakkas kujutada oma maalidel ja nii sai La Tour Eiffel väga kuulsaks ja Jean Cocteau ütles , et siin vasaku kalda Jumalamaa kirik , siin meie vana Pariisi verinoor pruut . Mais Paris , ça change beaucoup . Ah oui, oui. L'environnement, l'environnement change. Quel sont le change? Les gens s'enferment comme ça, là, et puis ils s'enferment encore là, et puis ils s'enferment encore. On ne reconnaît plus la liberté. Mais j'ai vécu ce lieu Paris avec mes parents et mes futurs beaux grands-parents qui vivent encore. Et vous avez des mémoires de vieux Montmartre aussi? Oui, mais je n'habitais pas par là. Montmartre tähendab märtrimägi. Ja märtrimägi on seetõttu, et 4. sajandil, siis kui kristlik liikumine oli veel väga väike, Pariisi kõige esimene piiskop Saint-Denis, tema hukati, vaid siin Rooma sõdurid hukkasid ta ja rajusid talle pea otsast. Ja ta võttis oma pea ja kõndis oma peaga veel mitu kilometrit siit edasi põhja poole. Ja seal, kus ta maha kukkus, sinna on rajatud Saint-Denis katedraal. Hakkate tulema. Hakkate tulema. Ja nüüd läheme vaatama Moulin Rouge'i. Oh. Mäletate laule õppisime teiega. Moulin des amours, du tourne des ailes. Ja nii edasi. Ja siis, kui möödus 100 aastat Bastille vallutamises, siis Pariisi linn sai kingiks 2 huvitavat ajaloolist mälestusmärki. Üks on La Tour Eiffel ja samal aastal, see tähendab 1889, valmis ka muusikateater Moulin Rouge. Etenduse nimi on Formidable, mis tähendab oivaline. Mul on au olnud seda etendust näha ja mulle väga meeldis Cancan. Minu isiklikus biograafias oli see üldse see ordine jagamise päev. Ma sel päeval mõtlesin, et tõesti 600 inimest oli kokku tulnud, kõik nad olid siis kas minu sõbrad või tuttavad. Ja mul tekis selline mõte umbes nii nagu Piafi laulus Rahva hulk, kus kogu linn on tulnud mingi riigi püha on tänavale, on akordine muusika, kõik keerlevad, jubeldavad ja üks inimene on ainult siis üksinda ja teda ta rabeleb ja mul jäi ka selline mulje, et kõigil oli väga tore olla sellel õhtul, aga välja arvatud minul. Me sattusime teiega saatuse tahtel kristliku maailma kõige pühamasse paika. See on kristlaste Mekka. Te teate, mis tähendab Mekka, muhamedlased? Eluunistus on käia ära Mekkas. Nii ka kristlase eluunistus on käia ära Chartres ja imetada seda, mida
inimmõistus on loonud. Te pange, praegu me oleme Chartres katedraali lõuna portaalide juures. Kirikud ehitatakse ristikujuliselt. Pea sisse käik on alati läände. Ja altar on altari koht, see koori koht on alati itta. Ja siit me näeme praegu lõunafassaadi. Ja see lõunafassaad on eriti võimas. Vaadake seda praegu peaukse, peaportaali laiust ja sügavust seda. Ja te teadke, et keskajal, siis kui etendati neid müsteeriumi, siis neid, see oligi nagu teatrilava. Etendati Jeesuse elu. Näitlejad oli, inimesed istusid siin ja imetasid seda kõike. Aga kõige suurem väärtus selles katedraalil on vitraažid. Ja kui me siseneme, siis tekib tõesti selline püha tunne ja me läheme istuma praegu selle roos akna vastu. Ja siis te näete, kahjuks täna ei ole päikest, aga äkki tuleb veel pilve tagant päike, kui siis päikese kiired hakkavad mängima siin. Tõesti ülev hetk. Nüüd me sisenemegi teiega katedraali, läheme pea uksest sisse ja läheme istuma kenasti ja mõtlema oma salajasemad mõtteid. Ja ma panen küünla ka, et meile kodutee läheks õnnelikult. Ja mõtled ka nii, mõtled, mis sa parandaks seda. Mõtled nüüd sellele, mis su kõige kallim on. Kui kaks inimesed saavadki kokku, et see on kindlalt Jumale või saatuse tahe. Et Jumal viis nad kokku või saatus viis nad kokku. Aga see, et nad lahku lähevad, see ei ole Jumale tahe. See, et inimene on oma loomalt märk ja omal. Ja inimene ei oska seda kinni hoida, mis saatus või Jumal on tal annud. Asseyez-vous, s'il vous plaît. Asseyez-vous. Et commençons notre leçon. Esimene küsimus. Kuidas on selle kvartali nimi, kus me praegu asume? Nii, Martin, püsti. La Défense. La Défense. Mida tähendab La Défense? Mis see sõna tähendab La Défense? Kaido? Kaitse. Kaitse. Aga miks seda kvartalit nimetakse siis? Kaitse? Miks on La Défense? Aga mitte Le Bonheur, õnn või l'amour või l'amitié sõprust? Aga selle pärast, et siin oli kunagi kaitse... Rajatised. Jah, aga kuidas on selle kaare nimi? Teised on ju kõik meessussõnad, on arc, l'arc de triomphe de l'étoile, l'arc de triomphe du carousel. Kuidas selle kaare nimi on väikest? Jegor. Selle kaare nimi on Grand Arche. La Grande Arche. Nimelt prantsuse keeles on sõna kaar, kaks sõna. Üks on meessussõna, on arc. Ja teine on un arche. Nad on tõesti sünonüümid, nii nagu koori ja peni või kolmapäev ja kesknädal. Aga kes oli see riigipea, prantsuse riigipea? Kelle ajal see rajati ja kelle soovis, kes tahtis endast jätta mälestust. Kes see oli? Mis selle presidendi nimi oli? Mis sina tead? François Mitterrand. Ja pariislased nimetavad seda Mitterrandi kaareks. Aga nüüd läheme me lapsed teiega edasi ja me läheme ühte väga nooblisse kohta. See on küll kauplus. See on üks nooblemaid, üks peenemaid kauplus üldse maailmas. Siin Galerie Lafayette. Miks pärast üks kaubamaja kannab ühe sõjamehe nime? No selleks samal, mis Tallinnas oleks näiteks Laidonari kaubamaja. Näiteks naljakas. Miks pärast Pariisis on Galerie Lafayette? Miks selle kaubamaja nimi on ühe sõjamehe nime? Kes arvab ära? Saab kommi kohe. Kes arvab ära, saab kommi. Marta. Ei, pakku sina. Ei saanud avatsa. Surma. Ei saanud surma, Maria.
ei ole tundmatu sõdur , Lafayette ei ole tundmatu sõdur , kogu maailm tunneb teda . Ameerika rahvuskangelane , seda , kes Ameerika vabadussõjas võitleb . paku . ei ole ausammas , veel väga lihtne põhjus on . mõelge ära . no nii lihtne , Ivo . oli suur mees , aga kaubandusega polnud midagi pistmist . paku . õige , tema nimeline tänav läheb Boulevard Haussmann ja Rue de Lafayette . üks frank , palun , kes ütles ? palun , üks frank , ostad kommi . ja nüüd läheme bussi , kähku , kähku , kähku . mitte bussi , vaid karusselli peale , nii suured kui väikesed . Je viens de fermer ma fenêtre, le brouillard qui tombe est glacé. Jusque dans ma chambre, il pénètre, notre chambre meurt le passé. Je suis seule ce soir, avec mes rêves. Je suis seule ce soir, sans ton amour. Et donc, c'est une suite à 5 minutes. Voilà. Souhaitez-vous garder les horaires ou... Merci. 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 Bonjour, madame. Bonjour, mademoiselle. C'est chouette. Numéro 115, s'il vous plaît. La clé 115, mademoiselle. Oui, ce sac. Alors, oh, un beau livre. Alors, ça, c'était hier sur Paris. C'est pour qui? C'est pour ma mère. C'est pour ta mère. Ah, oui. Très bien, je vais être très contente. Oh, de la moutarde maille. C'est pour qui? C'est pour mon père. Eh bien, alors, il va manger le bistec. Il aime ça. Oh, oui, eh bien, alors, ça va lui faire plaisir. Et encore, d'autres choses. C'est pour mon frère. Ah, un coquillage. Très joli, très bien choisi. Et c'est pour non, mon frère aussi. Un autre frère. Un autre? Tu as deux frères. Deux frères. Non, j'ai un frère. C'est important. Et ceci, on la tour Eiffel. C'est pour moi. Tu veux lui donner la tour Eiffel? J'aime bien la tour Eiffel. Tu es monté jusqu'au très haut, très très haut. J'étais au troisième, étage. Et tu as découvert tout Paris. Toute la ville. Tu as vu toute la ville, mais il est pour Grimm. Oui. Tu as vu l'Arc de Triomphe? Oui. Et la place de la Concorde? Ah oui. Oui. nii , lapsed , võtame nüüd neljandat korda , suured lapsed , kuna te jäete nüüd üksinda linna ja et kenasti koju jõuda , sest muidu ma hakkan muretsema , vaatame veel kord neljandat korda . vaat seda tänav , eks ole , te lähete otse . siia jääb nüüd Raekoja , näete , Raekoja torn , see on Raekoja tagune , ees me just olime . nii , ja kui te nüüd läksite , eksite linnast ära , mis te siis küsite ? L'Hôtel de Ville , jumal tänatud , nii . Nüüd mu süda on rahul , aga no ükskord me repeteerime veel , kui me oleme paarsada meetrit edasi läinud , siis on ikka kindel . aga öelge palun mulle , kust te olete näinud sellist vabadusinglist ? kes ütles 10-frangise ? Kristiina ütles . meie teame , et siin asus vangla kunagi  ja vangla vallutati millal ? mis kuupäeval ? 1789 . aga nüüd öelge mulle seda , palun , kas see juulikolonn , mis siin on vabadusliidliga , kas see sümboliseerib nüüd Eesti vallutamist ? ja mida see sümboliseerib ? ei , no ei
Tal on kõik prantsuse. 3 Kristiina teine kongress. 1830. aasta juuli revolutsiooni, kui kukutati Bourbonide dünastia. Teie õpikus oli üks lugu. Gavroche et Lera. Gavroche ja Roti. Mis raamatus on Gavroche? Üljatud. Mitte raamatus. Nii, kes ütles üljatud? Nii, Raimond, palun. Aga öelge mulle nüüd seda. Hüljatud. Aga kes on hüljatud selle romaani autor? Victor Hugo! Victor? Victor! Saad ei tohi öelda. Victor Hugo! Sinule, palun. Ja nüüd lähme magama. Hea tööd. Või nii. Viimne lootus ka veel näha sinu. Kuhte tean, et ainult sind ma armastan. Mu armsa tule nüüd ja emba Olime Chambolis. Sõitsin mööda Bluast. Tuur. Tuuris paneme üles väikest teed pidi. Suurele teele taas. Renne. Oma hommikul Le Mans ja Michel. Nii. Leidsid üles? Jaa. Renne. Õige. Me praegu oleme kusagil selle koha pealt üles. Kus sõita? Ja siit hakkame üles minema. Le Mans. Siit paneme siia. Õpetaja. Ja homme Le Mans ja Michel. Aga kas me ei saaks? Ei, lõigata ei saa, sest need on hoopis, need ei ole sellised suured teed, lapsed. Me tahame sõita mööda suurt teed. Kas me saame lossa? Saame lossa, vist ei jõua. Aga sõidame mööda kiirteed või siit? Jah, aga me peame selle kiirtee peale jõudma, lapsed. Ega siis iga väikese asula vahel ei ole sellist autoruuti. Need on ainult suurte keskuste vahel. Seda ongi paha, et sellisel väikesel teel läheb nii palju aega. Pariisist tulime ja sõitsime mööda Chambori. Nüüd läheme mööda kiirteed kuni Tuurini, külavaheteed üles Le Mansini ja jälle kiirteed pidi sedasi. Renni ja oma hommikul Le Mansini. Nii, vaatame siia sinna. Läks sul paremus natuke? Annan tabletti sul ka. Nii, olime Chamboris. Läksime suure tee peale ja jõudsime Tuurini. Siit lõikame. Jõuvame taas suurele teele. Le Mans. Renne on hommikul Le Mans Saint-Michel. Aga Le Mans Saint-Michelilt on igasugust asju. Näiteks väga hea kingitus on karp Madeleine. Kas te teate, mis on Madeleine? Madeleine on välis väikesed keksid. Nad on merekarbi kujulised. Nii lapsed, Le Mans Saint-Michel siluet hakkab paistma. Ja kogu meie reisi kulminatsioon. See, mille jaoks me tulime nii kaugele, nii palju vaeva nägin selle pika riisiga. Nüüd hakkab see paistma kohe. Nii, ja nüüd vaadake otse!
Ma lugesin, eile lõpetasin mina oma sarja uue raamatu lugemise, Kolonel Chabert. Ja seal oli selline väike episood. Nimelt noor advokaat tahab võtta laenu ja ta läks oma kunagised naabrit Papagov Zeki paluma laenuks raha. Ja kuigi Kobzek tundis seda normis väga kaua, ta küsis, kas sa ei näiteks mulle oma sünnitunnistust. Ja nüüd noor advokaat küsis, ära Kobzek, te tunnete mind juba pikki aastaid. Miks teil oli vaja vaadata minu sünnitunnistust? Normis, ma tahtsin vaadata, kas te olete juba 30 aastat täis. Siis kui inimene saab 30-aastaseks, siis pole mõtet enam rääkida andekusest ja aususest. Ma kordaksin neid sõnu. Siis kui inimene saab 30-aastaseks, siis pole mõtet enam rääkida andekusest ja aususest. Ja ma tahan, et ausus oleks teil kõigil kuni elu lõpuni. See on kõik, mis ma teile täna öelda. Minu käest sager küsite, olete ikka veendunud, vaadake, teil on kolm kohutuslikku võrget nii väikestel lastel juba neljandas klassis. Kas nad ikka hakkavad neid kolme keelt ikka kõik kõnelema? Ei ole veendunud, mingit garantiid ei ole. Ainus asi, millest ma olen veendunud, et meie koolist ei tule ühtegi röövlid, pasatskid, vägistajad, prostituuti. Sellise kategooria, et ma ei rikastaks seda galeriid meie ühiskonna. Vaat siin kooli eesmärk. Minu esimene eesmärk ongi anda korralik, lojaalne Eesti vabariigi kodanik. On ta siis eestlane, juut või vene rahvus, see pole tähtis, ta oleks eestimeelne, lojaalne Eesti vabariigi kodanik. Ja kui ta seljuras veel tsipake prantsuse keelt räägib ja vene keelt ka veel puusib, oi jumalukene, milline õnn. Kui mõni küsib, kas teil lapsi ka on, ja on 560 tükki praegu, tuleva lahti üle 600. Nüüd on lapsi. Väga head vormimitsi peast on hea laps. Ei jäbene vormimitsi. Mul on kodus. Muidu ma käin selle vormimitsiga, aga täna on mul kehkama. Uus tuleb tellida siis. Jaa. Ja vana annan muusiumi, eks ole? Tere. Vormimits preidi. Mul ei lähe vähe, kui ma võtsin enne. Ja koolis peeglit ei ole. Mis on niiks enne peale paha? Tõtaksin nii. Thank you.